Tagsda yãmb pʋʋsmã y woto tõnd Wẽnde wang tõnd kibe wakat pʋga d yɛna t'a wẽna soglga Jojo Amoto Jonas Sawadog masĩn dãmbã zĩigẽ tɩ d na n tɩ taas yãmba dũnna kibe wã zu-raado. Parti politique ninga b sẽn boond tɩ UNIR PS sẽn yaa Maître Sankar parti wã n paas MPS sẽn yaa Monsieur Isaac Zida parti wã b naaga taab rũn-kãngã na daara b sega kibã kɩtmã n wilg tɩ bãmb parti politique rãmbã b yiib na naag taaba n wa ne parti politique belr Burkina Faso. D na n wa talla taab n kẽng komsel commune pʋga sẽn wa n tɩ yɩɩda Bulbi n tɩ wilame tɩ yɩ geo sẽn pista la yembre a Joel Bũn-kũng sẽn yaa opérateur économique yãka yam n tɩ pak école beene karen-dot sõor sẽn na n ta bãmb b niigi karen-korengo sẽn na n zĩnd beene dɩllem saam-biisi tõnd kiba wã zurã na n yɩ wotone ka le ka d na n tasa yãmb vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Bɩ d yeelame t'a pʋʋsem UNIR PS n paas MPS sã Maître Sankar parti wã ne Isaac Zida parti wã naaga taab rũn-kãngã na daara n wilgd koɛɛ-koɛɛ tɩ bãmb na n waa ne parti politiki b na n naaga taaba n wa ne parti politik a yembre t'a pãngã ka tall wala mak n taaga d na n bab sakã n pʋgrã rẽena t'a wena kaseta la wotone. Yani nug tikri la Maître Benewende Stanislas Sankara parti wa sẽn yaa UNIR PS ne Yakuba Isaac Zida parti wa sẽn yaa MPS b maan wʋm taab sebr b sẽn boond tɩ protocole d'accord sẽn wilgd tɩ b na naaga taab yam ne pãnga n lugli parti politik yɛnga. B bilgdame tɩ yaa b sẽn na n naag taaba la b mõrã na n kẽng taoor n paase tɩ b raabã paam pidsgu. Nanda tɩ b lugli congrès sẽn na n vẽneg parti paal la yʋʋre la b tʋʋma no-kẽnda paala. Sulli sẽn tar tãb-biis bãmb piiga la b lugli n na n yɩl tɩ b maan tagsa sẽn kẽede ne b lagem n taarã. Aruna Zakane yaa tɩ yãmb bãng tɩ tõnd tẽngã yãmb sã n gee tõnd tẽngã a politika no-kẽnd rasmã noorã yãmb mikdame tɩ yaa tɩlɛ tɩ nebã naag taaba moos yeelame tɩ yesa n noome n yiib n yɩɩde dell yãmb sã n gese tõnd parti a yiibã sẽn wa n yãk yam n na n naag taaba na n dɩk b pẽnsã n naag taaba yaa sẽn na yɩl n tõog yaa sẽn zãag zĩiga yaa sẽn na yɩl n tõog n tʋme n paam tɩ pãngã bʋɩ Burkina ween-biisã naasã fãa sẽn na yɩl n tõoge n vegl bãmb me sẽn dag n tar yam nina fãa gilli dede fo sẽn kẽnd f ye fo pãngã sẽn wa tog n na n sa mikdame tɩ neb n yɛgl fo na n kõ fo pʋ-tẽere la b leb n kõ fo pãng tõnd na zãag zĩiga parti a yiibã sẽn naag taaba yãmb na n mikame tɩ b rag n kẽnna tõe-tõeya la b yamã fãa rag n ne zĩ-yɛngã b rag n ne zĩiga a ye sẽn tõe n yalse na yel n tõog n tʋme n nafe Burkina Faso nin-wiidã fãa gilli rẽ wa n wa ne tɩ b gese mam sẽn yas ne bogr ka tɩ fo me yas ne bogr kaana tõnd sẽn n naag taabã lebda mumdi. B rɩka boole n taase parti politik nins b fãa sẽn kɩs b sɩda ne Toma Sankara moorã tɩ b wa naag bãmba tɩ b paam n tʋme tẽngã meeb yĩnga. Tõnd yẽ maana sũ-nongre tõnd maana pʋ-peelem tõnd tõnd yẽ sũ-noomã ne b sẽn n tags n mik tɩ b sẽn naag taaba b pãngã tõogd n leb n paama n paasame tɩ b tõog n zãag zĩiga la tõnd bõosd Burkina Faso nin-muiida neb nina sẽn mika t'a yamã naaga parti kãngã yam baa zoe tɔ-tɔ n wa tɩ d naag taaba tɩ woto n na n wa tʋg n sõngẽ tɩ tõnd paam n vigl d yam nina sẽn na yɩ yam sõngo n naf Burkina Faso la a wa ne tõnd tẽngã sũ-noogo la a wa ne basem yam n wa tʋg n kõ nin-muiidã kaana. UNIR PS ne MPS rãmba sẽn naag taab nusi b moorã wɛɛngẽ rũndã uta kiuug rasem a naase 2021 wã yʋʋmdã la d kell n tõkda ne 1983 révolution sẽn zĩnd uta kiuugã tẽegr daare neb wʋm taabã sebrã b ratame n kell n lugli no-kẽnda paala sẽn kẽede ne bãmb moorã mouvement sankarista na n kẽng taoorã wɛɛngẽ. Aywa bɩ tar taabã sã n kẽng Caisse nationale de sécurité sociale n tɩ wilg yãmb tɩ yaa rũn-kãngã na daarã la CGTB wã will sẽn be beene wã b na n seg wala kiba kɩtbã n kõ vẽenem sẽn kẽeda ne gebo ninga sẽn bɩ beene sẽn kẽd ne tʋm-tʋmdb sõn na ta bãmb 94. Sẽn dag n dɩk tʋʋm-bed n tɩ b gom tɩ ya wa pa tʋse wã tẽegd yaa tɩ yaa juin wã kiuurã sẽn 31 sẽn looge la sar wa tʋm-tʋmdbã ra wilg yã tɩ b sẽn da rɩk noor n wilgd tɩ tʋm-tʋmdb sõn na ta bãmb 24 sõm n lebg n dɩk b la tʋʋma la b tõog n tall yaood bud to-to n taasb tɩ boond tɩ dommage rãmbã bʋ-kãng na n yik wala bʋʋda wotone wã dɩ loogr poorẽ tãag wotone tʋm-tʋmdbã be no wilgdame tɩ directeur général sẽn kõ CNSS, monsieur Lassane Sawadogo, b ka rat n pids wala sari wã sẽn dɩk wala noor ninga wã ye. Dɩ loogr poor me CGTB wa wil sẽn be CNSS b wilgdame tɩ sã n yaa ne bãmb taoor soaba monsieur Lassane Sawadogo yaa ned sẽn da sõm n kẽng wala vʋʋsem no sadam sẽn boond tɩ b koɛɛ-koɛɛ tɩ rɛt-rɛte hal zɩɩ wa kiuurã sẽn piiga la a wa sẽn looge la tãag woto ne neda nan pa tõoge n loog ye. Sã n yaa nin-kogd ne sõs sẽn be beene wã me b leb n zagda koes n taasd kiba kɩtba tɩ bãmb datame tɩ b maan vɛɛsg buud to-to sẽn kẽeda ne CNSS b ligdã wɛɛngẽ b sẽn boond tɩ kɛs rãmbã tẽegdẽ yã tɩ yaa uta kiuurã sẽm a yob sẽn wata la b na n tõoge sarɩga tʋm-tʋmdb na n le tõoge n le kõ koeese sẽn kẽeda ne gebo kãngã ne sẽn kẽede tʋm-tʋmdb sõore la t'a bãmb 24. D na n bab sab ned a yembre tɩ b tɩ kõd vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Mam yaa madame Rwamba ne Sam Sylvie Mari. Mam yaa secrétaire général comité CGTB n be kʋdg pʋgẽ wã. Tõnd sũ ka noome, tõnd sũ sẽn pa noomã yĩnga rẽ la tõnd yet tɩ yãmb wa yibeoogã n wa tɩ tõnd togs yãmb sẽn be tɛka. Tõnd sã na n sɩnge yaa ne tʋmd n taase kɛsã sẽn rɩke bãmb 24. B rɩkra wakat bala tõnd taoor dãmbã CGTB secrétaire général a monsieur Kone bãmb meng lʋɩ taoore n teg n togsa DG tɩ recrutement wã tɩ recrutement sẽn maana n boond tɩ fraude zãmbã yɩ wʋsgo parce que tõnd sã n na n gese b sẽn dɩk ne ninsbã wã neb wʋsgo b tara ba-rãmba b tara tõpa b tara buud neba sẽn be tõnd roogã pʋga la tõnd tagsdame tɩ recrutement sã wã yaa woto a pa zems ye tɩ tõnd yẽ n togsba la pa kelg tõnd ye. Yella kẽnga justice yella sẽn kẽng justice justice yiisa sebre ye tɩ rẽnd b rɩk b tʋʋma tɩ b lebs n dɩk b tʋʋma kɛsã sãn pa rɩk b tʋʋma b ra kõ kɛsã date kãngã sãn ta tɩ pa rɩk b tʋʋma daar fãa kɛsã tog n yaoog nin-kãm fãa tus pisi la tõnd taoor soaba monsieur Lassane Sawadogo yaa DG wã bãmb wõdga menga n bool b tʋm-tʋmdbã n bool direction tɩ b wa zĩnd n tʋm samdi ne dimanche n na n yɩ sebre n na n kɩte tɩ b na n yoba salaire ninsbã sẽn da ka yoba la b na n dɩk sebre no-kẽndre tɩ na n yɩl n tɩ tẽne wã sẽn da pʋgdã bɩ paam n sɩng tʋʋma la tõnd pa yet tɩ baaf ye parce que sebrã yɩ justice tõnd saka justice goamã parce que n yet tɩ confiance tõnd basa tõnd tara basadlo ne tõnd justice parce que tõnd mim tɩ tõnd justice sẽn tʋmdã a tʋmda ne sɩda a tʋmda ne vẽenem wakat kãngẽ tõnd kell n tũ justice noore tõnd pa yet tɩ baafi tõnd pa yɩ n na n kẽne tõnd ka yɩ n na n wilgd sũ pa noom ye b sɩd dɩka tʋʋma paya la sẽn wate 17 juin sẽn loog poorẽ mamasã wã article 111 Cour de cassation wã lebg n wa décision kãng zugu tɩ boond tɩ cassation ne moodã tɩ yeelame tɩ wãagre b wãagame n yeele tɩ b yel lebs yɛla la a sẽn da be pĩnnã rat n yeelame b yel lebe ça veut dire tɩ tʋʋmã bãmba sẽn rɩka pa segd ye parce que ye tɩ zãmbã zãmbe recrutement pʋga la depuis tõnd taoor soaba monsieur Lassane Sawadogo sẽn deeg sebra b ka tol n na n maan yĩg-yĩgi tɩ tõnd meng na n bãng ye n kell n zĩig bal la yel ka be alors que sebra ya justice rãmb n wa ne sebra la tõnd tagsdame tɩ dũni kãnga surtout Burkina Faso tõnd sẽn be ka wã justice sã n yɩ sebre yaa tɩlɛ fo yaa soab wo fo tog n tũ justice sẽn yeela soaba. Ne wẽna paasb wʋm taaba sã n bɩ kale rasmã a wãna waoog dogna tẽngã ka ne na n pabga sɛk kãsenga sɛk b sẽn na n gom korengã yell b sẽn boond tɩ Assise nationale sur l'éducation sẽn na yɩl n tõog n soglge tɩ sɛk kãnga ministère ninga sẽn geta kambã koreng yelle b sɛga kiba kɩtbã dũn kãngã n daar wuto kiuurã sẽma naase sẽn na yɩl n wilg no-kẽnd ninga bãmb sẽn magda n na n dɩkɛ tɩ sɛka b sã n na wa sɛk taaba bʋb sã n wa sa bɩ mikame. Tɩ zu-loeesã fãa gilli b yẽsa ne taaba no-kẽnd nins b na n dɩka fãa gilli b na n tõogame n wilg wala taaba tẽeda taab tɩ sɛka sẽn wat woto n wilgame tɩ sẽn kẽd korengã wɛɛngẽ wã zu-loeesã fãa gill yelle b na n goma yelle no-kẽnd paar ninga tɩ n paalg nins b sẽn na n wa tɩ b na n dɩgsã b na n tõogame n taas taaba tẽeda taaba tɩ yaa neb sẽn na ta neb kobsi la kãag n tẽmsi n na n sɛg taaba n sõse sẽn kẽ dɩ wɛɛngẽ dɩl wogdg sɛka loogr poore b wilgdame tɩ région rãmbã pʋga b na n sɛga taaba n yaool n wa tigs fãa gill masã b sẽn boond tɩ assise nationale la tɩ b tõoge zĩndi n yẽs ne taaba. D na n kẽnga kom-sɩl commune pʋga sẽn wa n tɩ yɩɩda Boulbi tɩ zɩɩbã kiuugã sẽn 31 la Boulbi rãmb na n paam sũ-noog sed-seda opérateur économique ning yʋʋr b sẽn boond t'a Bũn-kũngã Zoɛl la yãka yam na n tɩg n me école kãseng beene t'a yʋʋra boond tɩ le lycée privé Le Modèle bark wẽnde a ligdã yikdã sẽn na n ta million 50 la kãag n tẽmse. Monsieur Joɛl Bũn-kong wilgame tɩ sã yaa ne bãmb sẽn tʋm tʋmdã wotone wã bãmb datame tɩ karen-biisã paam vẽenem tɩ mo zug soabã bãong meng wilgame tɩ b wʋb karen-biisã kaset ne kamb pʋgdbã rɛɛna t'a wɩna. Boulbi sẽn yaa tẽn-bila n be kom-sɩlg commune wã paama karen-do-paal b sẽn boonde tɩ lycée privé Le Modèle bark wẽnde yaa ne Joɛl Bõn-kũngu sẽn yaa taoor soaba n kõ ECCG, Entreprise de Construction et Commerce Général, tʋʋm noorã sababu la lycée kãngã sẽn paam meebã. Lycée wã tara ro-bɛda yiibu tɩ yaa karen-do pusa naase n be roog fãa pʋgẽ. A tara lycée wã zãadb tʋʋm zĩiga, rɩɩb zĩiga, bal tõob zĩiga ne ko-bulga. A meebã yika ligdi sẽn ta CFA wã million 50 yaa sẽn ta yʋʋmde la a meebã sɛyã la yaa zuubã kiuurã sẽn 31 2021 wã yʋʋmde la paka kʋɩlemsã t'a na n deeg karen-biisi n kõ 6e, 5e, 4e, 3e n paasde yaa karen-biisi n kõ seconde C, seconde A, première D ne terminale D. M ka maan école classique ye, m pa kẽ école le, m pa tong n gʋls ye. M maana cours du soir yʋʋm a yi de CP1 au CM2. Donc wilgame koreng wã yella paka maam. Ned sãn maan école yʋʋm a yi CP1 tɩg n kẽ CM2 la m ka tõog n paam CP wã parce que zemsɛ mam nin-kẽem sẽn ka be tɩ m ka tõog n participer CP wã ye. Ka rẽ m da na n tara CP la m ka tar CP dɛ. Tʋʋmdã sẽn wa n kɩt mam na n tʋm tʋʋmdã yaa sũur yelle. Donc tɩ yeelame tɩ Bulbi rãmb zug yaa noog wɔ tɩ m dat n kell n kosba tɩ b yik n yals yĩngr tɩ mam sɩngame tʋʋmda implantation yaa ka. La mam datame tɩ baa tõnd na wa tɩ kẽng zĩig ning fãa tɩ implante bɩ yaa Bulbi la fondateur. Lycée privé Le Modèle bark wẽnd pʋgẽ wã b na n taasda zãmsgo sẽn kẽere ne moorã n na yɩl tɩ rog n mikã ra pa poorẽ ye nin-buiidã pẽgda rẽ hal wʋsgo. Tʋʋmdã sẽn sɩng ka wã enseignement classique be be la tõnd me na n modgame tɩ tõnd kʋdemdã yɛla na n baoome tɩ nin-kẽems wa tɩ saglga d na n tika moog naab sẽn yet tɩ d sagl kamba la buud kambã. Tõnd me na n modgame tɩ sagl kãn kell n zĩnd école n ka tɩ b ra wa tee nasaarã wã rẽnda tɩ tõnd rẽnda yĩm ye. Ba yãkdga b pẽga Joɛl Bõn-kũng no-kẽndrã sẽn kẽere ne karen-do-kãngã luglgã. Yaa d sẽn n togs goamã wakata tɩ Burkina Faso kamba fãa na paam korengo, na paam bãngre, na paam zãmsgo a roga goos neerã zugu la le roga Wẽnnaam sẽn sõng b rãmba la b tik b sũyẽ tɩ b na n sak n dɩk b arzɛka n kẽese kɔmbã korengã wɛɛngẽ tɩ d fãa na taaba n na n wa pʋʋsa Zoɛl Bõn-kũung tʋʋm-tʋʋma n kenga pɛlga la d kos doose n kõba n kõ karen-saam-dãmb nins fãa sẽn bɛ b ka wã n kõ karen-biisã fãa tɩ yaa zãmsg zaka zãmsg me ra la fo maan f meng bilfu n tõog n bãng sõma. B tũud ne lekol la pakra wotone wã n na n taase karen-biisi la karen-saam ninsbã sẽn tʋm b sõma n yɩɩd b taabã kũun buud toor-toore yaa wala kareng-teedo, pẽgr sɛba la ligdi. Bɩ wẽna ning baraka tɩ masd na n talla taab n kẽng région du Plateau Central na tẽng sẽn yaa zĩigrã n tugl yãmb tɩ yaa noorã naas n soab la wotone la bɔbg n be rãmb yãk yam tɩ yʋʋm fãa karen-biis nins b sẽn karemba tɩ b korengã wa tɩ lugi. N yɩɩd b taabã b taasdba waood kũun buud toor-toore. Yaa Leontine Bationo sẽn yit Collège de jeunes filles de Loumbila, bãmb n paam montrɛɛre, yaa gouverneurã n kõ bãmb montrɛɛrã. Tẽeda tɩ bãmb taaba tɩ yaa ned sẽn paam baccalauréat wã série A wã, a moyenne yikda 16,12. Bãmb loogr poore, karen-biis wʋsg lagm n pabga kũn buud toor-toore la paam assurance maladie wã ne sɛba. Tẽeda taab me tɩ daar n kãngã ne b sẽn maana beene wã, b kell n dellame Burkina Faso nin-buidã tõog n wʋm taaba zĩigẽ n na n tõog n yẽs ne taaba la b wao wala karen-biisã. Tʋʋmdã ba yãkd n kell n bẽda beene n gome wʋm taaba yelle Burkina bɛ rãmbã ne taab sʋka. D na n babsa ministre Zéphirin Diabré, bãmb sẽn yaa na-zakẽ ministrã tɩ b tɩ kõ tõndo vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Wẽnnaam sẽn yeela tõnd wa ka yi beooka zĩiga tɩ yaa Plateau central la na-tẽngã n na n wa zĩnd ne madame le gouverneur ne poorẽ dãmba n na n kɩdme wa tõnd kamba kãn karem korengo n wa tɩg n paam bãngr ne a résultat rãmb tɩ n yɩl b taaba n boond rãmb tɩ lauréat nasaarãndẽ. Bãmb tɩ maana soab rũnnã wã yaa naas soaba bãmb ninga b yam tɩ yʋʋm fãa yʋʋm fãa yãkda raare n na n pʋʋse la b pẽge kamsã sẽn tʋ b lekol wã. Donc tɩ b bool tõnd tɩ d rũnnã na wa zĩnd n yãaba tɩ dat n zĩng be n pʋʋs barka bãmb kõn dee tõnd poorẽ dãmbda ninga la k yet zãnga bãmb kõn kẽ tʋʋmdã pʋgẽ meng toore sẽn na n yɩ tɩ tʋʋm sõngo na n paase ya mengã mim tɩ woto sẽn na n yɩ tɩ yel sõma da la tɩ neb ning rũm nasa dãmb dãmbame tɩ paale rãmba. Donc n dat n le belme n pʋʋs paale rãmbã b yaa ka ne mam sɛɛrã la a yɩ Saoodgo Amadou, madame député Julie Congo ne monsieur Ouedraogo k yaa ka ne bãmb yaa opérateur économique bãmb n yɩ saba n paam kũun n na n kõme n na n yel n tɩ woto tõog n yɩ yaa bãmb yʋʋr yĩng me la n wa ne b kũunã me paam kõ tɩ m dat n le belme n pʋʋs bãmb dãmbã me bãmb pʋʋsgo. Wala bãngre a yaa bũmb tõnd kamba sẽn tog n bɔ tɩ bõe yĩnga rũnnã zãma tɩ fãa n ka tar bãngre yɩl tɩ fo me paam kẽng taoore a pa naane. Tõnd yol n datame tɩ tõnd kambã yɩ tõnd kõn da yɩb rãmbã. Donc tõnd dat n yeelame tɩ b maana soab rũnnã wilgame tɩ bãmb karemame la b kõn yãk bãmbã la tõnd datame tɩ ket n ning pãnga tɩ vẽere vẽ yɩta la n wa taoore b me paam kẽn yɩɩda wotone n wa yɩ bee nin-bɛda tɩ yaa tõnd n data soaba la wilgdã. Yãmb me yeelame tɩ kõn yãk raarã kell n tõkame la b ninga la wa naab kõn yãk b yam yetɩ b na n maan zem taab kõn boond tɩ réconciliation wã. Yẽ me yaa sõma tɩ bala tõnd sã n gom zeme taaba n gom réconciliation bas yardo la d kõn tab sugli tɩ tõnd kamba yaool n ka mi tiiri la tõnd gomda vɩʋʋgẽ tɩ bala bãmb la bãmb la bee nebã. Donc rẽ menga kɩsame tɩ yaa saba tɩ mam me sũur noog wã a me na n wa ka rũnã tɩ yãmb mim tɩ naab yãka décision n dɩk zĩbã n dogl maam tɩ mam me modg bãmb sɛɛgã n na n yeel tɩ zeme taab paam n yɩ tõnd tẽnga. Donc yaa sũ-noog zẽmba la d me kan paam n wa woto n wa tõog n zĩnd n maan cérémonie wã a sɛɛ ne laafɩ tɩ ned fãa na dɩba zakẽ ne laafɩ wã pʋʋs bãmb pʋsgo. Kala d na n yalse tɩ b yeelame tɩ tabr sã yaa n yɩ woto tɩ b na n kõ rɛɛmã sãn ka nag bĩngur zamaana Wẽnna gãlga bãane, Wẽnna kõd wakat sẽn wata.